Cilok. Iya. Cilok ini benerang iya. Ya. Ini batu daun ini. Di mana batu jalan tenang. Jempol ke Raden Ta'ala. Ini, Bor, kan ni sambarang mena, Bor. Sambarang mena buntu.